нэгэ сангай луньярагаар манарагам бэ гэнэ. Сайхан нүхэдэйгээ хажууханагаа, сэдьхэл зүрхэмнигээ баяр тэгэл бэ гэнэ. Хүрил мүнгэгэй обоотогом нэгэ хүжын уньярагаар манарагам бэ гэнэ. Хори Ярууна Хэжэнгын холбоото нюун бэлшэр, улаалзай хүбдүүд гарбалтай үлзы тоонто үльдэргэм. Элинсэгүүдэйм сахяаша, эрбэд алтан сэргэем, эжынэрэйм заяагша, элшэ дулаан гуламтал. Анхан багаһаа мэнхэрһэн, анхаралаараа нэмэриһэн, үлмы зөөлэн хаһымни, үлгы нютаг Үльдэргэм. Дари хэтын тэсэгүүдээр даллан байдаг, үндэр һайхан үреэлээр үдэшэн байдаг, үлгэн дэлхэйн алтан болон Үльдэргэм, үри бэеым баяр шамдаа үргэнэм. Обоото баабайдаа эдеэнэй дээжэ үргэе. Минии ном уншажа байгаа, таанад зальбараад, яаралгүй үргөөрэгты. Namo Guru Bahiga Danglap Jegan Jatokane Rap Kashak Sarbandre Chitsa Che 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 Chalba Guncha Shunchak Sredan Je Bagan Jershik Sosol Je Bagan Jershik Badidan Jibjun Lama Je Bishuma Gachan Dagla Tat Bisatnam Shinchigda. Обоото баабаймнай эхэ зургаан зын хамаг амитанай амгалан тайбан байхыень харалсыт. Хойноһоомнай харалсажа, урдаһаамнай угталзажа байгыт. Ургажа ногоомнай, үбһэ хулһамнай һайнаар ургахыень харалсыт. Оботынгоо оройһоо оршон тойроноо харахада ямар гоё гээшэб. Харабшалаад харая. Бүри холо харагдаха. Дурмаар хараһанда адли гү? Тиимэ. Арад зон бишыхан хүүгэдээ хадын оройдо гаргажа, нютагыень харуулжа байгыт. Холые хаймадан харахада, Нюдэмнай хурса болохо, сэхэмнай хонор, сэдьхэлмнай уузан болохол. Уймнай соорохо, ухаамнай гүнзэгырхэ, бодолнай далитай, эрмэлзэлнай хүсэтэй болохо. Тоонто нютагтаяа холбоотой байһанаа мэдэрхэбди, түрэл байгаалияа сэгнэжэ, гамнажа һурахабди. Элдэбэгэмнай һайхан даа, эндэ минии тоонто, үбгы дайдам баян даа, элбэг уһа газартай. Үльдэргэ нютагта үнинэй түбхинэһэн Балтагартан гэжэ айлайхи 1769 ондо Молон гэжэ нэрэтэй хүбүүтэй болоһон ха. Домогһоо: Молон наһатай болотороо дасан бурханда мүргэдэггүй, нюргараашье угаангүй, өөдөө хаража хэбтээд, ерээдүйдэ болохо хубилалтанууд тухай хэлэдэг байгаа. Мүнөө хараад үзэхэдэ, Молон багшын хэлэһэн олонхи үгэнь, хөөрөөниинь юрын үзэгдэл болонхой гээшэ. Эндэ Молон багшын хүр табигдаатай. Ши Молон багшын түрэл гүш? Тиимэ. Тиигээ хадаа угаа хөөрэжэ үгыш. Би Арюунаб, минии аба Сэдэб, Сэдэб Санжаматабай, Санжаматаб Дулсанай, Дулсан Жигмидэй, Жигмид Жигжэдэй, Жигжэд Сэбэгэй, Сэбэг Молоной, Молон Балтагарай, Балтагар Сүлгөөгэй, Сүлгөө Сүлтэгэрэй. Молон багшамнай юун гэдэг һэм даа? Гэр бүри гэбшэ, газар бүри габжа болохо. Гэртэ гэгээн түрэхэ, хаан хаяагаарнь ябаха, сэрэг сэргэнтнай ойгуур ябаха. Үнэншэ хүн үүдэндэ байха, худалша хүн хойморто һууха. Үнгэтэ юртэмсын саг болохо. Үггүй хүн ноён болохо, үнгэгүй хүхюун түлеэ хахалха. Ханадашье аман дуугарха, ханада хадхаадсай шанаха. Түби дүүртэр түмэр могой гүйхэ, газар дүүртэр гал могой гүйхэ. Эреэн могой эхээ эдихэ, маряан могой мяха эдихэ. Молон багша бэртэй байгаа гү? Молон багша яман даа бурханай хубилгаан байгаа. Тиимэһээ хүндэ харагдаагүй, эбэртэй байгаа гэлсэдэг һэн. Музейдэмнай мүнөө Молон багшын дүрэ зурагууд табигдахань. Молон багшын хүр мүнөө хаанаб? Обоото баабайнгаа алтан шарай болонхой, зун бүри сэсэг набша болоод ургадаг. Харыт энэ сэсэгүүдые, наран шэнги. Оботынгоо үбэртэ обооролдон наадажа, Одон шэлбэ түритэй одор табиһан хаһамни. Молон багшын Хүнхэртэ модоной хүхэрэн байхада, хүхын дуугаар аяархан хүхюун шүлэг бэшэһэн би. Хүрилам үгэнгээ обоотолманыг, хүжын уняргаар манарган бэгэн. Хүндэтэ лэ нүхэдэхи хажууханага, хүрин зүрхэмниие лэ баясаган бэгэн. Ай, залуу хүбүүд, басагад, арад зон, аман зайдууд, шагнагтун, дуулагтун, Түрэ баабайн гурамайһаа түрүүлжэ гарабаш. Үльдэргэ хатан эжын гол руу урдуушье ерэбэш. Морин галдан хулагша гүүнэй унаган бэлэйш. Хурдан азаргын хүбүүн бэлэйш. Харанхы газарые гэрэлтүүлэн ерэбэш. Бүрэнхы газарые туяаруулан ерэбэш. Бүргэд шэнги бүрэлсэжэ ерэбэш. Харсага шэнги хабталсажа ерэбэш. Дүрбэн хара туруунһаа дүлэг ортогүйбэш. 40 сагаан шүдэнһөө гал захилан ерэбэш. Алтан һайхан жолооеш дээрэ барин үргэнэм. Алдар ехэ досоолыеш дуулан дурдан магтанам. Адуунаймнай дээжэ, нютагаймнай һүлдэ, түмэн моридой түргэн хүлэг эрдэни. Сагай ашаа булгин ерэһэн сагаан талын домог мэтэ зура татаа зүрхым хүлгөөд, зураг шэнги һүрэг хүлгөөд. Одон гэрэл тодоор һүрмын ошо сасаа һалхи һүрин, охин халуун шуһаар хөөрөөд, омог дорюун ардаг хүлгөөд. Түмэн туруун зэргэ гэшхээд, талын дундуур зэлэ татаа, торгон дали дэлһээ дэлеэд, түргэн бүргэд агта хүлгөөд. Огсом һүртэ хүгжэм нэрьеэд, оршон байдал хүлгэн эрьеэ, эрхим эрын анда нүхэд, эмниг түргэн адуун һүрэг. Эхэй, хэй, элдин талаяа эсхэ, эсхэ. Элһэлэгхэн хабаараа үльдэргэмни, Үргэмжэхэ хабаараа үлмы дээрэ гүбээзэн, номгон долгин нюрган дээрэ үгыдэнэ. Алас холын мүшэдые гүлгүүлхэн. Үльдэргэ голнай долгилоо, үдэр һүнигүй миралза, хараһан үзэһэн һониноо харьялан дуулан сууряата. Үһэн соо шэл түмэрэй хэбтээ һаа, эрье дээрэ гаргаарайгты, суглуулаад шорой дээрэ хаяхабди. Шоройгоо муухай юумэ хаяжа болохогүй, уһамнай бузарлаха. Уһаяа бузарлаа, өөһэдөө бузарлахабди, өөһэдөө үбдэхэбди. Орхо руу нёлбоо һаа, эзыдээ нёлбоһондо адли. Үльдэргэдэмнай могой бии гү? Эндэмнай Бурхан багша тэнгэриһээ буугаад, бэеэ угаагаа. Тиигээд эндэмнай могой үгы болонхой гэлсэдэг. Тиихэдээ уһамнай аршаан болонхой гү? Арюухан булгуудаа ехэ байдаг. Аршаанда уһаараа маанадаа тэжээдэг Үльдэргэ хатан эжыдээ мүргэмэ. Уужам дэлхэйн байгаали угаар дамжан сахигдаад, сабшалан хадалан бэлшээри шадамар эзэдээр эдлэгдээд, табан хушуу малаараа тала нугаяа бүрхөөжэ, тоһо мяхан эдеэгээр тайбан бүгэдөө садхаажа, хүдөө хотон айлнууд хүлһөө эдлэн байгаа юм. Ажал ехээр хэһэндээ ажа жарган һуугаа юм. Гарадһаа ерээд, наймадахи классаар орооб. Тиигээд үдэр соо 10, 15 ябадаг. Гараараа хайшалдаг гүш, али машинкаар? Машинкаар. Ильин Батмажаб. Ши? Ильин Гуржаб. Хэдыдэхи класста ородогбта? Гурбадахи руу. Тэ, наһанда, наһа зоной. Аха, ши? Наһа зоной. Хүбүүд, тан тиигээд һургуулияа хуу дүүргээд хэды жэл болоод, томонууд болоходоо хэд болохобди гэжэ һананат? Хэд болохобди гэжэ һананат? Лётчик. Ши? Шофёр. Аха, ши? Мэдэхэгүй. Юунүүднай хэд болохо һананат юм? Би художник. А, ши? Десантник. Зэ, танда? Намдагы. Би пожарник болохо һананаб. Мүнөө юу, наһанайнгаа һүүлээр амардагбди. Амархадаа юу хэдэгбта? Амархадаа уһандардагбди, бэеэ угаагаад барилдадагбди. Зэ, мүнөө барилдаагаа харуулха гүт? Харуулха. Эрын гурбан нааданай эрхим байлдаан, ээмэй шангые үзэлсэхэ барилдаан. Бидэбди гэһэн шандааһатан байда гаража, гараа барилсыт, шамбай шадалаа үзэлсыт, шалаа юугээ гаргалсыт. дууһан байнаб. Һайхан тэрэ үдэшые шэнгэхэн аялга эльбэдэжэ, Чимэд баабай һууһые. Хэн тухай? Чимэд баабай тухай. Намын баабай. Зэ, үбгэн баабай тухайгаа шүлэг хөөрэбэш, ха? Зэ, шимнай инструмент дээрэ наададаг бэрхэ хүбүүн энэмнай, ха? Фамилишни хэн бэ? Чимитов. Хэдытэйбши? Табатай. Садикта ябадагши, ха? Хүгжэм бэшэдэг болохо гүш? Али зурадаг болохо гүш? Зурадаг. Юу зурадаг? Трактор, машина. Сэгээн һүни сэнгүү гээшэнь, сэсэгүүд үни һажанхай, һэрюун амяар һэргэг нойрын һарын сагаан хушанхай. Гэгээн үдэр һэгээ орон, газар дэлхэй жэргэнхэй, халюун амяар хангай сайзань халуун наран жэгнэнхэй. Хоймороор дүүрэн аша нартай, хорёогоор дүүрэн малтай, ажал дээрээ магтаалтай, амгалан тайбан байгыт даа. Түлиһэн гуламтамнай түмэн жэндэ баатарлуужан, түрэһэн үхибүүтэмнай түрүү зэргэдэ ябуужан. Баран зондоо үреэнэб, наһан дээрээ наһа нэмэжэ, баян дээрээ баян боложо, унаһан моринтнай хурдан байг, ааһан үнеэнтнай һүтэй байг. 70 жэлэй жаргал эдирэлжэ, 80 жэлэй найр эдирэлэгты. Сэргэһээтнай хүлэг бадараг, сэдьхэлһээтнай нүхэд бадараг. Хүлөөн һайхан дэлхэй дээрэ түмэн зондоо ашатай, туһатай, утаһан шэнги ута наһатай, мүнгэн шэнги мүнхэ жаргалтай ябахатнай болтогой. Гаража ерэһэн шэнэ жэлдэ газар дайдамнай эрүүлтэй байг. Хүн бүхэн хүнгэн солбон, энхэ элүүр ябаг гэжэ үреэнэб. Толгойдоо тон гэхэ үбшэгүй, хоолойдоо хон гэхэ ханяадагүй, хододоо элүүр энхэ, хэшүүтэй даруй, урма зоригоо дүүрэн, урагшаа дабшан ябыт даа. Эгсэ эгсэ дабаае эмээгээ заһан дабагты, эрын наһанай бэрхэшээл эбээрээ хэлсэн гатабагты. Үдэр бүри үреэлэй үгэ шахамжа, үглөө бүри наранай туяа угтаха, улаахан шарахан сайгаараа сэржэмээ үргэн болтогой. Сагаалаа мүнгэн обоотог манай. Галаб сагта газарнай голоо эрьен орёонол, нармай ехэ замаараа нараяа тойрон гороонол. Зүбхисэгүйхэн замбуулин зүһэн бүреэр толоржо, үдэр һүниин үлхөөгүүр үе сагууд ходорнол. Урдын сагаан үбгэдые үндэр хададаа табиһан, элинсэгэйнгээ ёһые эрдэм болгон сахиһан. Үндэр һайхан үреэлээр үдэшэн байдаг, дари хээтэйн сэсэгүүдээр даллан байдаг. Үлгэн дэлхэйн алтан булан Үльдэргэм, үрэ бэеын баяр шамда үргэнэм. Хүндэтэ лэ нүхэдэхи хажуухана, хүүрын зүрхэмни гээл баясаан бэгэн. Алтан лэ мүнгэн оботогмани гээ, аян үнэрөөр анхилан бэгэн. Аятай лэ нүхэдэхэл хажуухана, алаг зүрхэмни гээ баясаан бэгэн.